La storia di Mammoth La storia di Mammoth La storia di Mammoth E poi passa la mia cappella E poi passa la mia cappella Come sapete la mia cappella Come sapete la mia cappella E poi passa il prezzo d'oro E poi passa il prezzo d'oro Tutta quella cappella Tutta quella cappella C'è niente rosa e cappucciata E vinta a marco la miscata Ratte rosa, rosa e latte Ma facette sono fatta Non c'è bisogno a ziggere Fatti vina sul c'è Come facette mamma E gli osacce, mecchie e te Oh, Peppinie, vieni Ti spari di Peppinie Oh, maronna Auguri, Peppinie, Gateri Auguri Ah, come sono contento Che tra un po' arriva il mio rene Che bello Poi io sono tanto felice Ma qui dobbiamo trovare un nome Per questa bambina Sei una bambina Il nome è giusto che lo scelga tu Perché le mamme Sanno sempre scegliere Dei nomi appropriati Per la propria bambina Allora la chiamiamo Carlotta No, no, Carlotta no Vuoi mettere alle scuole medie Carlotta vieni Che ti diamo una botta No, Carlotta Carlotta no Morgana Morgana Fa rima con tante parole Siamo alle suore Diciamo che fa rima con Befani E allora Alice Alice può andare Alice vieni Facci felice Ognuno come una bolla in tente Però Se è un bambino Permettimi Io voglio che deve portare Il nome del padre Umnen sovagiamen Peppe Accomola te Oh Ciro Ciro Tu Ciro Ci siamo Ci sta Il proprio uomo Beppiniè Non ci sta manco Dottore Chiamano dottore Un dottore Un dottore No, un avvocato Ingeglier Dottore Ho trovato Ho trovato Senti, Catarini Catarini Ho trovato un dottore Ho trovato un dottore Ecco Ecco il dottore Beppiniè Sta, sta, sta Sta No, no, no No, no, no Dai, dai, dai No, no Dai, no, no Catarini, Catarini Catarini, lo sai Che devi aprire le gambe Una volta Catarini Mi è piaciuto aprire Movi di nuovo Catarini Dottore, laterale Dottore, laterale Dottore, laterale Dai, facciamoci No, no, no E allora Catarini Catarini, senta a me Uno, due, tre Un, un, un Tutti insieme Uno, due, tre Uno, un Uno, due, tre Sta uscendo Uno, due, tre Uno, due Uno, due Uno, due Uno, due Sta uscendo Catarini, Catarini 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 Sì, sta uscendo Non voglio guardare Peppiniè, sì che sta uscendo Peppiniè, però Però Peppiniè Mi dite una cosa Peppiniè Non voglio guardare Tu da bambino Peppiniè Di che colori avevi i capelli? Biondi, biondi Biondi Omarone Qua succede un 48 Peppiniè Sta uscendo? Sì, Peppiniè sta uscendo Però Peppiniè Tu da bambino Come le avevi i capelli lisci? Oh, ricci Licci, licci Oh maronna mia Questo è ricciolino Sta uscendo? Come la mamma Come la mamma Tu sei una sciacurata Non come la mamma Peppiniè Peppiniè dimmi una cosa Ma in questi nove mesi Zitta tu Soffri Stai zitta Alla non gridare In questi nove mesi Peppiniè Dottore si tolga tutto Dottore Dottore sta sudando Dottore si tolga tutto L'acqua fredda il dottore Peppiniè Ma in questi nove mesi Siamo bacciolino Ma voi Siete andati al mare Per caso Sembra Ghiatona Stavamo Sembra Ghiatona Ce l'ha molto sola Ghiatona Eh Peppiniè Sta uscendo? Peppiniè Siene sola Ghiatona Certo che c'era il suo Sì Perché Peppiniè Sì Un creatore Sì Stai uscendo Però Peppiniè Peppiniè Un creatore è uscito Però Peppiniè E' bello Peppiniè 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 Dottore Grazie Grazie dottore E mo che glielo dici a questo Dottore Oh Maron Ma io ho paura Un applauso al dottore Che ha fatto uscire il bambino Un creatore è uscito Peppiniè Però io non lo faccio vedere Perché Peppiniè E' bello E' bella sta il creatore Però Lo posso vedere? No Peppiniè No Però è E' bello Però è E' Maron Che glielo dici a questo Mo Maron E' un 48 Succe E' bello Peppiniè Peppiniè E' stata l'aria L'aria che si è colorata L'aria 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 Io me la sento Io me la sento mancare L'aria Io non capisco un po' che succede Che succede E' un po' che succede È nata È nata Nonna Non capisco un po' che succede Sì signora Che succede che succede Che succede Che succede Che succede Che succede la dire, la dire, la dire, la dire, dire, come è che è un marone. Ho conto nel culmar, e che sa fare, si vanno in un zonrar, sono conto nel miliare. A volte basta solo, e l'ho guardato, e che t'ho struppolato, e rimasto sotto a bordo, impressionato. Se, dillo mamma me, se, dillo pure a me, che lo chiamo per bocci, che lo chiamo a cizzontona, che lo vanno a dire, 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 ma non manchè. Ah, signore, e ditto marulam, e marulam, e che si ragionam, che so fatto, mo spiegam. A tuo pastino grane, e ho canale cresce, riesce e non riesce, se è un po' grane, che lo riesce. Me, dillo mamma me, e me, e dillo pure a me, che lo chiamo a cizzontona, che lo chiamo per bocci, la fatta di venire, ma di venire, come scherzo. E me, dillo pure a me, me, dillo mamma me, che lo chiamo a cizzontona, che lo chiamo per bocci, la fatta di venire, ma di venire, come scherzo. E signori, e capecchino, vanno a morte, marocchino, marocchino e moderna, signori, e che lo chiamo per bocci, la fatta di venire, ma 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 di venire. E signori, e capecchino, vanno a tutti, ma di venire, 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 ma e lei ha visto da e lei ha visto da strifilata Grazie a tutti